Hamren Haithi ban along apor kelitang ahormu kelongpon. Hamren Haithi ban along Matri Shop mate Matri akulat along ke-ongdung apor kelitang ahormu kelongpon. Ke-ongdung arat atum ke methang hem kecho ason pen kedanglok rong arlo kulat kachobiji ason amung sitame labangso kulat pensi chonam chorekponbomlo. Bonsitame apor kelitang ahormu do pu rat pen birta kelong atengsi pini Vosik achiklo niphai 17 arni Bhomta arni arni kangsam apor lang charidamsi apor kelitang ahormu kechor kelang theklonglo. Laso ajok Karbi Lo Charli Asong mate KSA Hamren Head Branch pen labangso kulat aphan panghapon cheklo. Kulat kedo abangphu amen Bijoy Deb pusi nangpachinidun. Lapen labangso kulat along apor kelitang ahormu kejor kelang aputhak Food and Civil Supply atum pen keri tarlip pado pen kechoklim angtheklongle tik ke kulat pachingpu longle pusi KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi pen pachinipon. Hamren pen Birson Ronghang Loti, Kimi News, Karbi Anglong. লৈ যা, এইবিলাক লৈ যা। ফটো চাই ল'ব। চিলাম। মাতৃ? মাতৃ। মাতৃ ষ্ট'ৰ। মাতৃ ষ্ট'ৰ না? বৰ্তমান এইটো ভেলিডিটি পাৰ হোৱা বস্তু আমি পাইছোঁ। আপোনাক এইটো চেক কৰা নাছিলে নেকি? ঠিক আছে। মানে ধৰক না, বস্তুকেইটাতো আমি খুব বেছি পুৰণা হোৱা নাই, আমি আনাটো নতুনে আনিছোঁ। এতিয়া আনফৰ্চুনেটলি কাৰ্টুন ভিতৰত যদি এক ডেটৰ মাল যদি কেতিয়াবা মানুহজনে পঠাই দিয়ে, আমি কি ক'ম? আৰু কাষ্টমাৰ আপোনাক 2 দিন আগতো এইটো কথা কোৱা হৈছে বুলি কৈছে, ৱাৰ্ণিং দিয়া হৈছে, এইটো বেলেগ চাইড থ'বলৈ, কিন্তু আজিও আকৌ বিক্ৰী কৰা হৈছে। নাই, নাই, বিক্ৰী কৰা নাই। বস্তুকেইটা মই চাইডতে থৈছিলোঁ, মানে বৰষুণৰ কাৰণে বস্তুকেইটা মই উঠাই থ'বলগীয়া বাধ্য হৈছোঁ। নহ'লে বস্তু একদম কাৰ্টুন চাৰ্টুন চব বেয়া হৈ যাব না, মালিকবিলাকো ল'বলৈ টান পাব। সেইটো হিচাপত একচুৱেলি আছিলে এইটো চাইডতে আছে। মই অলপ আগতে এইটো উঠাইছোঁ আৰু লেবাৰ অলৰেডি কাম কৰি আছে, আপোনালোকে দেখাই পাইছে। লেবাৰৰ হাতত আজি তোমাৰ পঠাই দিম। ষ্ট'ৰ ৰুমত এইখিনি চাইড কৰি থৈ দিম। এতিয়া আপোনালোকে কি কৰিব এতিয়া? কোনটো? এইটো বস্তু? মানে যিবিলাক এক্সপায়াৰী হ'ল। এতিয়া আমি এই বস্তুকেইটা যিমান পাৰোঁ, যদি মালিকে যদি এইকেইটা ৰিটাৰ্ণ লয়, তেতিয়া লওঁ, ল'লে নহ'লে আমি পেলাই দিব লাগিব, উপায়তো নাই। মালটো ক'ৰ পৰা আহে? মালটো হোজাই পৰা। হোজাই। আমাৰ হেৰি যোনটো জেগাৰ পৰা আহে, আপোনাৰ এছিয়ান পৰা। আমাৰ এসপ্তাহ নে 2 সপ্তাহ অলমষ্ট। এসপ্তাহ, 2 সপ্তাহ এনেকুৱা। এসপ্তাহ আগত হ'লে কেনেকৈ এক্সপায়াৰী পাৰ হৈছে? কেতিয়াবা এনেকুৱাও হয় যে পুৰণা ষ্টকৰ মাল যদি পঠাই দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমিতো আৰু চব বস্তু কাৰ্টুন খুলি চাব নোৱাৰোঁ। তো কেতিয়াবা এনেকুৱা যেনেকৈ এতিয়া এই মনতো বিস্কুট খুব বেছি দিন হোৱা নাই অনা। যিখন বিস্কুট আপোনালোকে মানে ধৰিছে, সেই বিস্কুটখন অলমষ্ট 2 সপ্তাহমান হৈছে চাগে। খোলাৰ পাছতহে দেখা পালোঁ যে এনেকুৱা। Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipuji abang ke ladak Food and Civil Supply Department do. Department atum dak check nangpo, laso check pen avelo la non kelongtang an abang ke olailo, sitame dak ke-check thu pen kaprek longlang pulote labang ke kilomar atum pon nangpo lapen ke-check pen jongsi avelo pulote laso aphi abangsi dukan abang ke pangtu longpo. Lasi non Food and Civil Supply atum abang avelang sitame labangso dukan abang ke la check chesek abang latum pen abang inghap pon check po. Lapen mo halatum jongsi okay lo, ladak thangta expire ahormu avelo pu isi a-certified pilo pulote laso aphisi atum aphan pangpu thu longpo.